2008 2008 Vai È certo che lo acquisto Che scherzi Acquistiamo subito Con 3B Allora Chi è questa bella Oceania Poi c'è Fade Questa è il season pass Insomma andiamo a vedere tutto il season pass Insomma roba caruccia Mi ho sbloccato io qua Chi è questo Chi sei Jonesy Sub Ah figo Ok poi ho sbloccato tutta sta robetta Dai Chi sta Allora ecco qua Come si mostra il pass battaglia Queste sono le falci Ok carucce Questa è una roba Questa è figa Sta skin è bella sta skin Jules Jules Ok Ah però Ah io sto curia Allora Intanto c'è Ah ok c'è anche sto deltaplano E il gufedo È bello il gufedo E questo Insomma Questo che c'ha Stile Ok Oh Questo è un nuovo pass battaglia Qua posso customizzare il mio ombrello Sì Ah posso Non posso fa anche up Ancora Vabbè c'è bello Ok Gioca A che gioco A che gioco devo giocare Allora negozi oggetti Che ci sta nei negozi oggi Non c'è nothing Qualche armadietto Allora probabilmente hanno messo Vabbè a parte questo Vabbè Se che apri No Allora le skin che ci sta Abbiamo sbloccato Questo ok Si sono pass e caruccio Negozi oggetti Non c'è niente E Dobbiamo andare a vedere Il gioco Andiamo a vedere il gioco Poi Però ci sta Ci sta Andiamo un attimo Pass battaglia Pass battaglia Ok no Qua si fa il pass battaglia Che c'è di nuovo Posso fare sfide stile Costumbrel I back No non c'è nolira Ok vabbè Abbiamo visto il pass battaglia Che c'è di nuovo Posso fare sfide stile Costumbrel I back No non c'è nolira Ok vabbè Abbiamo visto il pass battaglia Dai Abbiamo comprato il pass battaglia C'è sta robetta Bonus Che So Roba figa Voliamo alto Prenderà il volo direttamente dal dorso decorativo Stanga di home Andi le sign insieme Ah Ah figo Ah ho capito Questo pure è fighetto Questo Kit E' fuga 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 Ah posso cambiare anche il colore Bello Ci sta Ci sta Allora ragazzi Abbiamo visto il pass battaglia L'abbiamo acquistato Possiamo andare a dormire Let's go Domani probabilmente O venerdì Uscirà Una partita appunto Della nuova season O giovedì addirittura E ci vediamo Un bacione Sono sempre live su Twitch Ogni giorno All'ora 11 Su Instagram Che contattino Basso bomba Un bacione Ciao ragazzi Yeah I'm gonna do that Wait guys We just got the wind umbrella It shits ass Is it? Fortilla gliders Is what it's called? No That's a customizable one Is it? Okay Orkey New Yorker Cora no Eh quasi quasi Mi compro lei Dif Non compro il basso Quanto cosa sta merda Mi ho capito 2008 25 euro Faccio a rugazzo E per si è merda 25 picchi Vedete Fa donazioni oggi Paypal Sennò vado Maccarut Attenzione Attenzione Si vuole me E coppa E coppa E coppa Strisciadina ragazzi Strisciadina Mi fate una strisciadina Perché ho strisciadina Madonna Questa stellina Che te creo Che è? Mamma mia Dai vado però Dove sta quella gnocca? Ma io ho la gnocca No Ora no Cazzo è? Cazzo è? Cazzo è? Cazzo è? Cazzo è? Cazzo è? Non so se fallo Che lì è lo sto alla fine Ar 26 Dai questi li farmiamo dai E' bellissimo Vabbè mettiamo la skin Ragazzi Col casco senza Beh questa non si può vedere Io vado subito a giocare l'arena Subito l'arena singolo Zero punti C'ho i punti di Daniele De Alex De Enrico Zero VUGEIO Oh mio dio VUGEIO No però me dovevo scaldare prima Vabbè non me scaldo Sì che Non me scaldo VUGEIO DUTTI Oh mio dio Codemonga for the battle pass guys Codemonga For the battle pass guys PLEASE Sono so happy right now Ok You can customise a glider too now I have the god skin You have the god skin I have the god skin Maybe we gotta add each other Ohm glider Looks not bad Tippi tap emote Ok Let's go kit Let's see what else we have Is this a glider No it's a back bling Infinite bloom Interesting Keyed up This is the keys Power claws Is this a back bling That's a back bling This is Siona skin That's pretty nice Vision strikers Bro look at this skin What is that Wait what Admit Admit What does that do though Oh this is the tier 100 That doesn't make sense So Oh Oh my god bro That shark just ate the guy bro Yo there's no way Bro that shark just ate the fucking dude Oh shit Oh fuck Oh fuck Oh fuck Get me Should we add him? Yeah Ok I have to test the aim assist Yeah Go create maybe Go create maybe Yeah Ah yeah Yeah Let's test it Everyone's going into the head We're going to the head See the new head Ciao